Yun eh. Ang galon tutong deuran. Butan. Ay, lasi ka. Fresh ah, fresh. Ay, una ah. Manames ka man. Nani na, tambutol. Diyan ni nanay? Anggapo ni. Nakada. Ganon babagyo, karara, kara. Ay, singa si kama, eh. Balko kayo, ah. Sara kiran sara ya kawas. Ang kiniba na namas. Manames ki met. Eh, tambutel. Wala babagam? Gapo. Manames ki pa? Ikakayari ka na naman. Inaan nila, ta unuran. Akin unuran, ha? Ang kulabay ta nabasa. Ay, kalokohan mo, ni. Laka, ya salamat. Ang galaw niya mo. Ibagam pa, ta may balon bumasa asulon to, paano gambutel? Eh, ang tatulaman. Laka, ibagam la. Amay balon bomba ko, no? Ang tulaman. Sa ingira sawa. Ang tulaya? Mas lisuran. Ayan, takla. Georgina, lampa may tuwalya. Mangganggang kini, alay la. Ay, mareklamo ka. Tutan mo. Laem mo lamang, eh. Nya. Ah, nya salamat la. Ay, on, wa malaban nyo. Good. Ang alam mo yung nasal mo, ah. Amay akasaron. Akasaron? Niman. Okay. Akin? Ang alam mo danum? Ah, eh. Amay akasaron ed uran. Ay, katungan yan ang buto.